Diolch yn fawr iawn, a diolch i chi gyd am ddod. Dwi ddim yn siŵr iawn be fydd hyd y cyflwyniad, achos mae'n bosib eitha'n hanner awr. Gwni weld sy'n eithi. So diolch i chi gyd am ddod. Llion dy'r enw, a dwi'n cymryd bod nhw wedi gofyn i fi ddod yma i siarad, achos bod fi yn feb ffarm, a bod fi wedi cychwyn busnes yn hunan. A dwi fod rhannu chydig am profiadau fi o sefydlu busnes a rhedeg busnes yn y gobeith neitho falle. Yn y gobeith falle neitho ysbrydoli pobl eraill i wneud rhywbeth tebyg. O ran diddordeb, gai ofyn faint ohonoch chi fan hyn heddiw sydd yn rhedeg busnesau hunan yn barod? Da iawn, bron i hanner. Dwi'n gwybod bod yna ddim codi lewn y cewn sydd yn hefyd. Ond faint ohonoch chi hefyd sydd ddim yn rhedeg busnes ar hyn o bryd ond eisiau gwneud? 3, 4, 5, da iawn. Wel, pan dwi'n cael yng ngofyn i wneud pethau fel hyn, bob un a hyn, peth cyntaf dwi'n feddwl di, dwi'n yn keen ar wneud cyflwyniadau, ond dwi'n cytuno, dwi'n cael job peidio cytuno, achos dwi eisiau gweld gymaint a phosib, dweud y gwir, yn mynd amdani ac yn cychwyn busnesau, achos yn y diwedd, os na nawn ni, pwy naeth, a dwi ddim eisiau gweld pawb yn gadael cefn gled a colli popeth da ni amdano fo yng Nghymru yma. So, dyna dyn anogaeth i bawb, cerwch amdani a gnewch bethau i ddigwydd eich hunan, achos wneith na neb arall. So, o ran cefndir, benaeth arwen fi'r pwynt y gychwyn busnes, mae'n debyg oedd gwybod bod na broblem o ran pobl yn gadael cefn gled, a finne yn cael yn annog yn dar y mam, mae'n debyg i fynd i astudio er mwyn cael sgiliau eraill rhag ofn na byddai ffarmio ddim yn ynghynalu. Ac dyna pam es i Aberystwyth a gwneud cwrs marchnata a busnes. A wedyn o hynny, mi es i weithio mynd ar y busnes oedd yn gychwyn gwych i yrfa unrhyw un deud y gwir, achos oedd o'i gyd yn oed efo annog pobl eraill i fynd fewn i busnes, helpu nhw i dreialu syniadau busnes. A dyna lle fi es am dipyn o flynyddoedd, a wedyn mynd mlaen i fod yn rheolwr marchnata yn Cymreig i oedolion, cael chydig o brofiad anymelt yn y byd busnes yn fanno. A'r rhannu swyddfa efo bachgen oedd yn arbenigo ar ochr technoleg wybodaeth. A wedyn rhwngtho ni finne marchnata fodd efo'i technoleg wybodaeth, dechrau wneud lot mwy hefo'n gilydd achos y ffordd oedd y we yn datblygu ac farchnata yn dod yn beth mawr iawn. Ac efo hynny, a gweld pwer y we yn cynyddu, mi benderfynon ni, wel, mi weles i falle mae hwnna oedd yng nghyfle fi i allu meddwl am symud yn ôl adre. Achos os ydych chi'n gweithio ar y we, allwch chi fod yn unrhyw le, a dyna falle sydd wedi rhywbeth o achub cefn gled i bwynt hefyd. Bod yna gymaint ohono ni erbyn hyn yn byw lle dyn ni eisiau byw ac yn gallu rhedeg busnesau. Felly, wrth bwyso a mesur ac yn ei ddiddordeb mawr yn maes twristiaeth a dad a mam yn gosod bwthyn gwyliau hunan, mi benderfynes i bod yna ffordd o gyfuno'r pethau yma i gyd. Everybody listening through translation, are you okay? Yeah? Okay. Felly, dyma ni. Dyma'r hen wefan. Nôl yn, 2009 neswn ni sefydlu'r busnes a mynd yn fyw diwedd Chwefror 2010. Ac fel y gwelwch chi, mae trends gwefannau. Mi oedd na lun, mae na lun fanna, ond i jyst yn gwneud grab ohono fo fel oedd o. Ond fanna gychwyno ni, a pan gychwyno ni, o'n i wedi dysgu ambell i beth yn ystod yngyrfa i'r pwynt yna, fel bod rhaid dim jyst cael gwefan, dim jyst website, ond web presence. Roedd am pwynt cael gwefan o'r rhaid i weithio ac o'r rhaid i bobl allu ffindio chi hefyd. A rhywbeth arall o'n i wedi glywed oedd bod rhaid, os ydych chi'n gwerthu ar y we, bod rhaid i'r eitem oedd chi werthu fod yn fwy na 50 pint. So, dyna lle ddoth y syniad mae dad a mam ei bwthyn gwyliau o gyfuno hwnna i gyd. A yr angerdd na sgynno i mynd debyg am Gymru, i ddangos y gorau o Gymru i weddill y byd a dangos be da ni amdano fo. Ac o'n i'n gweld bythynod gwyliau fel cyfrwng de i allu dangos y gorau o Gymru i'r byd.
Ac 2009, dyma ni'n mynd amdani, cychwyn busnes oedd yn gwbl ddwyieithog, oedd yn rhywbeth hollol newydd i'r diwydiant ar y pryd hefyd. Yn fwy hyblyg ac yn fwy cystadleuol iawn o ran yn costau, achos pan yson ni fewn, mi oedden ni yn dod â technoleg newydd fewn hefo ni hefyd. Oedd lot o gwmnïau yn bodoli ar y pryd, yn dal ar ei floppy disks ac yn gwneud catalogs, ac yn gweithio trwy'r post. Lle ddoswn ni fewn fo system oedd yn cymryd archebion byw a popeth i'r funud mewn ffordd. Ac mi ddoth hwnna a ryw fantes gystadleuol i ni'n gynnar iawn. O ran, jyst rhoi syniad, o ran cost mi fewn i fusnes fel un, wel, 12,000 fe rhaid ni fuddsoddi y ffrynt i gychwyn y busnes, ac oedd hynny gysyn ni hanner o fe ni lwcus i gael arian grant amser ni am 6,000 a 15 y gweddill gen rhieni ni ar y pryd a gwneud pwynt o dalun yn ôl o fewn y flwyddyn. Ond dydy o ddim yn gost mor drychinllyd â hynny a dwi ddim yn credu bod y meth yma o beth yn bell o gyrraedd unrhyw un. Just penderfyniad a chydig bach o angerdd mae rhywun angen, dwi'n credu. So ni'n fyw beth bynnag, fel dwi'n dweud, diwedd Chwefror 2010 efo 30 o bythynod. A dwi'n gweld ambell un o'n perchnogion llety ni yma heddiw, chwarae teg sydd yn cefnogi'r brand, ond da ni'n gobeithio hefyd bod ni'n cefnogi'n gilydd ac yn gweithio fel partneriaeth. Felly, un o'r heriau, siŵr o fod, o redeg busnes i unrhyw un yn unrhyw ddiwydiant ydy'r gystadleuaeth, a dyma'n arena gystadleuol ni fan hyn fel delwedd. Fel o'n i'n dweud, pan gychwynon ni, oedd hi mor wahanol i be mae wan. 10 mlynedd 10 mlynedd yn ddiweddarach wan, a mae yna gymaint, oedd yna gystadleuaeth amser hynny, ond i esgob mae yna gystadleuaeth wan. Oedd gennych chi gwmnïau rhyngwladol yn cychwyn edrych ar y farchnad hunan ddarpar amser ni, self-catering. TripAdvisor oedd y cyntaf, ac oedd gennych chi Cottages for You. A oedden ni'n gweld y cwmnïau yna fel pobl yn dod o'r tu allan ac yn cymryd lot o'n diwydiad ni allan o'r wled. Oedd gennych chi chydig o asiantaethau eraill yng Nghymru oedd yn rhedeg yn rhanbarthol, cwpl yn genedlaethol, ond yna hi, ac oedd yna neb efo llais Cymraeg yn gwneud o. A dyna lle oedden ni'n gweld y bwlch enfawr yma a'r diffyg mentro safbwynt Cymru-Cymraeg fewn i'r diwydiant. So, ers hynny, da ni wastad i bod yn triannog pobl i fynd amdani. Da ni'n dal yn gwneud hynny. Mae yna gyfleoedd allan ywan fwy na fi oedd erioed i wneud y job yn iawn, yn bod ar dop y farchnad, a mi fyddwch chi'n brysur os ydych chi'n buddsoddi yn y safon. Felly, un o'r manteision eraill, yr cyfleoedd eraill oedd yn dod o safbwynt cystadleuaeth fel TripAdvisor, Booking.com, Airbnb, rhai ni gyd yn cystadlu yn erbyn ni, ac y lot o asiantaethau yn gweld o fel cystadleuaeth byr a bygythiad, ac yn ddrwg dybus iawn ohonyn nhw. Ond mi gymon ni hwnna fel cyfle a gweld o fel presenoldeb ehangach un bythynod ni ac un perchnogion ni elwa honno fo. Felly, da ni wastad wedi edrych am gyfleoedd i gydweithio lle gallwn ni hefyd. Does am pwynt cystadlu lle mae'n bosib cydweithio, a mae o'n elwa pawb yn y diwedd. A wrth edrych yn ôl, dwi'n meddwl mae'r cryfder dwi'n credu wedi ddefnyddio ydy y gallu esblygu fel busnesau bech. Dwi'n siŵr bod chi i gyd a profiadau tebyg. Achos bod ni'n gwmnïau bech, canolig, mae'n bosib esblygu, mae'n bosib symud yn gyflym iawn efo'r trends yn y farchnad. A fel dwi'n dweud, mae'r 10 mlynedd diwetha wedi newid cymaint. Fi o'n i y cyntaf i fynd ar Booking.com fel asiantaeth yng Nghymru. Ac o achos hynny, mae Booking.com wwan yn cynnig opsiwn Cymraeg. Rhywbeth o'n orio di ystyried o blaen, ond mae o'n na i bawb i ddefnyddio wwan. A dyn ni wedi mynd bob cyfle sydd yn dod i restru. Dwi'n gweld rhai o'n cyn staff neu fan cyfan hefyd. A dechwad, fel o'n i'n sôn gynnau, o ran creu cyfleoedd yng Nghefn Gled, dwi yn meddwl tasau pob un ohono ni yn mynd amdani ac yn gallu cyflogi un person hyd yn oed. Wel, mae hwnna'n newid trend, a dyn ni'n falch iawn bod ni wedi gallu cyflogi ambell un mewn ardal wledig a cadw nhw'n ni ardaloedd. Ond, wrth esblygu, cofio cadw
yr rhinweddau yna sy'n eich yn wahanol hefyd. Ac i ni, fel o'n i'n sôn gynnau, y ffaith bod ni'n Gymraeg iawn yn ddwyieithog ac yn hyblyg, dyn ni wastad i cadw hwnna yn agos iawn. Da ni wedi cario ymlaen esblygu hefyd. Yn y 2 flynedd diwetha, mi ddoth yna gyfle i fod yn rhan o grŵp ehangach yn erbyn y gystadleuaeth enfawr yma sydd yn datblygu o'n gwmpas ni. A wan, da ni'n gweithio mewn undod eto. Da ni'n cydweithio fel rhan o grŵp ac hefyd yn Cymreicio asiantaethau eraill wan, fel da ni'n mynd yn blaenau. So mae yna grŵp o 4 asiantaethau ohono ni ar un y bryd yn efo'n gilydd yn drydydd o ran maint portffolio yng Nghymru yn erbyn Sykes a cottages.com a gobeithio yn gosod esiampl o sut hefyd y dylen nhw fod yn gweithredu o ran cydnabod Cymreicdod y gwahaniaeth yn y wled yma. A i ysgol mewn blatfform mawr, mae twristiaeth, fel dwi'n dweud, mae o'n gyfle i ni bortreadu'n hunan i'r byd, ond hefyd i gyd Gymru, i annog pawb i fod chydig bach yn fwy hyderus am ei hunan. A jyst i bortreadu'r stori da ni eisiau bortreadu'r byd te. Felly, twristiaeth gynaliadwy dwi'n meddwl ydy'r gair, bod ni'n gwneud o mewn ffordd authentic. Mae gen Gymru stori wych, a mae'n bwysig bod ni'n rhannu'r stori yna mewn ffordd Gymreig a balch. O ran heriau, mae yna 3 peth yn dod i'r co ac o'n i'n trafod efo'n marter busnes, Gareth Mani. A mi ddoth o fyny fo 2 o'r 3 yma i hunan hefyd. Ond i fi, un o'r pethau anoddaf ar ein i wneud fel her gychwynnol pan oedden ni'n cychwyn oedd gwerthu'n hunan. A gwerthu'n hunan heb ddim byd i ddangos, o gyda ni hyd yn oed gwefan ar y pryd, ond oedd rhaid i ni gael perchnogion cyn cael gwefan. Felly dyna di'r llun top na fanna. Dwi'n cofio fi'n wneud yng ngalwad gyntaf a sychu fyny'n llwyr, ond ni'n methu siarad hyd yn oed. Ac oedd hwnna'n dalcen caled iawn. Ond chwarae teg, mae pob un o'r hynny anaeth gefnogi ni ar y dechrau yn dal hefo ni, a ni'n prawd iawn o hynny, 11 mlynedd ddiweddarach. Yr ail un wedyn, o'n i'n sôn chi am TripAdvisor fel y cynta o'r OTAs mae'r online travel agents fel maen nhw'n sôn. O'n i'n wirioneddol brysur, achos bod ni'r unig rai ar eu platfform nhw hefyd ar y dechrau. A mi fethon ni'n wneud beth o'n i wedi gynllunio wneud, sef spredio yn presenoldeb i bob man a dibynnu chydig ar bawb a dim gormod ar un. Ond gyson ni'n cyfle, gyson ni mor brysur, gyson ni'n hollol dal allan mewn rhyw chydig flynyddoedd wedyn, lle wnaeth yr integration rhwngthon ni a nhw golapsio. A peth nesaf, oedden ni'n cael inquiries am brisiau gwirion, 30 pint am wythnos fan ni'n rew a pethau fel ni, a gyson ni gannoedd o'n nhw. A mi eith un dyn iawn yno ni, a gyda ni 11 o bobl i dalu, a gyson ni panics, a swn i'n feddwl mae hwnna y panic mwyaf gyson ni, ond be neson ni, o defnyddio'r staff y gyda ni, gweithio'n hynod o galed am ryw 4 mis, lledyn presenoldeb i bob man, a mi ddoswn ni nôl i'r lle da ni'n bod, ond o hwnna'n chydig bach o sger, ond mae yna wastad ffordd dwi'n gyda'r neges o sortio popeth. Yr her ola oedd hefyd yn gyfle. Dwi'n yn gwybod faint yno chi welodd y gyfres Cabins in the Wild, ond rhyw 2 flynedd yn ôl, nesyn ni ennill grant gan y Llywodraeth i redeg prosiect oedd yn hyrwyddo Cymru i'r byd. Ac fel dwi wedi sôn, mae hwnna rhywbeth pwysig yna i, ac oedd hi'n flwyddyn chwedloniaeth Legends. Ac y gystadleuaeth oedd i ddylunio unedau glampio oedd yn seiliedig ar chwedloniaeth Cymru. A wedyn mynd mlaen i adeiladu nhw a'i gosod nhw. A mi gyson ni 57 o entries dros y byd i gyd, pethau anhygoel, fel gwelwch chi 2 yn nhw fanna. Ond yn ystod y broses, mi ddoth Channel 4 i gysylltiad ac oedden nhw eisiau gwneud rhaglen ar y cyfan, cyfres. Felly, yn sydyn oed, a gennym ni y Llywodraeth i'w ateb nhw ar un ochr, a gofynion Channel 4 ar yr ochr arall, a mi eith hwnna yn her fwy a mwy bob dydd. Nes yn y diwedd, o'n i pryn yn gallu cysgu, dweud y gwir, ac o gennym ni'r cloc yn ticio o ran oedd rhaid delifro ar hyn erbyn mis Ebrill, ac oedd y cwmni'n do fewn i ffilmio y pethau ma'n barod, wel, doedden nhw'n mynd i hyd yn oed cael ei adeiladu ar y pwynt yn mis Chwefror, oedd hi'n chwsfa. So, mae'n debyg cydweithio ddothon ni drwodd fanna hefyd, dweud y gwir,
A lot o gyfathrebu, ond mi gaeth Cymru gyhoeddusrwydd o 4 ban byd a'r peth mwyaf ddysges i fel positif allan o hwnna. Os gennych chi'r cynnyrch iawn, mi gewch chi'r cyhoeddusrwydd. Oedd o'n enfawr, dwi erioed i gweld ffasiwn beth. Da ni wedi bod yn chesio papurau newydd i gael storiau yn nhw. Wel, yn yr achos yma, nhw oedd yn dod ar ôl hwnna ni. So, mae creu y cynnyrch unigryw na yn bwysig. Y benod diweddara wedyn, jyst i roi bles o rhywbeth mwy diweddar i chi, ydy byrgyr yn Aberystwyth. Dwi'n un o 5 sydd wedi cychwyn bwyty yn Aberystwyth. Yr un thema wedi chi ddeud eto, trio dangos cynnyrch gorau Cymru, ond ar blet tro yma. Byrgyrs wedi gwneud o gig lleol Ceredigion. Ac oedd hwn wedi cychwyn efo Agroscope, un o brosiectau Menter a Busnes eto, sydd yn hel pobl at ei gilydd i drafod syniadau busnes. A mi helion ni 5-6 ohonon ni at ein gilydd, dwers pobl sydd yn barod i wneud, dim jyst trafod, ac o fewn chydig fisoedd, wel mi oedd hwn ar ei draed, a da ni wedi bod yn mynd am chydig dros flwyddyn, dwi'n gwybod os da chi wedi bod yn ato, mae yna groeso mawr i bawb. Felly y thema sydd wedi bod yn rhedeg siŵr o fod, a'r cyfle mawr sydd gennym ni gyd, ydy'r stori anhygoel sydd gan Gymru, ond i deud i yn ffordd ni a cymryd perchnogaeth o'n gled.